Qhov no yog tuaj yees rau ua si nawb. Hnub no hnub poob zoo nkauj heev. Tam sim no hnub twb poob tag lawm. Puag ta thaum tseem nyuam qhuav tab tom pib poob zoo nkauj heev. Yees tau ob peb daim duab thiab. Muaj sij hawm mus tso nej saib. Ntawm no yog ib tug dej na, ib tug dej los tom hiav txwv los thiab nws kuj yog dej, cov dej no pab tej no lawv tso coj pom no. Muaj hnub poob thiab muaj dej no thaij duab zoo nkauj heev. Muaj me os me noog da dej nrhiav qab noj. Yog koj tuaj yees duab tej no zoo nkauj heev. Lub nroog kuv nyob no muaj liaj ntau xwb na. Li nej pom no tsheb pawg lug tej no. Ntev heev lawm tsis tau tuaj thaij duab thaum tsaus ntuj no. Twb tseg tau yuav muaj li ib xyoos no, tsis khoom li thiaj tsis tau tuaj. Hnub no tuaj yees duab ua si na. Kuj ua yog ib ntu kaj zoo tias hnub no tuaj txog hnub kuj zoo nkauj kawg thiab, thaij tau duab ntau kawg thiab. Xub lais hnub no kuv siv kuv lub lens no xwb, lub 55 ha 250 no, lub no thiaj yees tau deb thiab, rau qhov vim nyob deb deb, kuv xav yees kom tau cov duab loj thiaj siv lub lens ntev no. Ua ntau hnub no kuv siv cov mode kuv siv hnub no yog tus mode M ntawm nej pom no na, mode no mode manual, mode no mode koj xav maj pab tau raws koj siab nyiam. Thiab nej xav paub tias kuv lub Canon yog Canon dab tsi nej ntsia no, 60D na. Lub 60D, lub lens no yog cov lens tham ma das xwb, lens tsis yog cov lens kis, lens standard cov lens ntawd xwb, kuv siv lub lens no yees na, kuj yees tau zoo thiab. Hnub no rov qab tuaj mus thaij duab dua na, caj daim tsav tuaj pov rau qhov no, ces mam nyaaj ntawd los rau qhov no na. Nkag tom tej Hmoob, neeg Nyij Pooj tej liaj xwb. Hnub no muaj ntsis los nag muaj ntsis nplua thiab. No na, nej ntsia pom na, rov qeej na, tuaj mus thaij Hmoob version. Kuv pom ruam thiab. Nej ntsia lub hnub no ci dhau. Hnub no pos huab zog na. Hnub no pos huab zog na. Hnub tsis tau, muaj ib tug noog cov. Nkauj heev. Hnub no dej ntau zog, dej nkauj zog. Hnub tab tom liab pliv puag tim yam nej pom ntawm no lawm. Hnub no hnub ci tiag tiag. Nag hmo tag kis no nyuam qhuav los nag tas tej no muaj pas dej pas ub pas no. Tej liaj no los dej pawg lug tej no xwb. Hnub no rov qab nyob ib hnub hauv tsev dua, tsaus ntuj rov qab tawm tuaj mus yees duab dua. Xav tias no thiaj zoo nkauj dua na. Nqa rov qeej thiab nqa tus ceg koob no thiaj thaij tau zoo na. Hnub no kuv yuav ua phaj ej nyob qhov no ntag. Nej pom kuv ua phaj ej Hmoob nyob teb chaws Nyij Pooj na qhov no na. Tsis muaj leej twg ua yam kuv tiam sis tsis muaj leej twg ua yam kuv na. Xyov yog ruam los yog ntse li los no, tiam sis kuj tsis ua cas yom. Vim tias yus nyiam nyiam yees duab ces ua li cas kom zoo nkauj ces ua li. Hnub no kuv pheem kais na kuv yuav thaij tias thaum lub hnub yuav poob tid kuv yuav nqa rab qeej. Hnub no kuv Khaub ncaws Hmoob me ntsis tuaj thiab, ib tug mam yoo nej saib. Tab sis hnub no kuv yuav tsis pub nej pom ntsej muag. Feem ntau ntshe kuv yuav tig nraub qaum thiab nqa rab qeej ntau xwb, ntshe nej pom kuv nqa rab qeej thiab pom kuv nraub qaum ntau xwb. Kuv paub mas yog yas nkaum tau tus neeg thiab qhov lub hnub yuav poob thiab tau rab qeej thiab qhov ntawd yog peb Hmoob ntiag tug yom. Nws zoo yog ib daim duab kuv yuav xav tias kuv yuav ua kom laib daim duab no zoo nkauj thiab kom nws npaj nws professional, yuav tau coj mus siv rau qhov tom ntej xws tias muaj xav siv peb Hmoob cov duab qhov twg thiab xav siv peb Hmoob rab qeej qhov twg na yom. Daim duab no kuv yuav xav kom kuv daim duab no yog daim duab es lawv coj los siv. Kuv muaj paub mais no, hnub no kuv thiaj tuaj yees seb puas laib. No laib los kuj zoo, tsis laib los kuj mam rov qab. Pab nyaj nyam tuaj yees dua yom. Ces yees duab xwb ces hnub twg muaj sij hawm ces tuaj ntau thiab, tsom hnub twg hnub qab zoo ces tuaj xwb tsis ua cas. Hnub no xiam dais rau ib qho tias ntuj los nag tag kis no ces tam sim no los tseem muaj huab puv nkaus qab ntug li ces ua rau qab ntug tsis tshua ntshiab tsis zoo nkauj tsis pom roob tej no, thiab lub hnub los lub hnub muab hais los ces tsis tshua liab no mas yom. Lub hnub tsis tshua liab, lub hnub muaj ntsis dawb dawb li no, rau qhov tias nws lub hnub ntsa rau cov huab ces nws yuav xab thob xeem tej no ua rau lub qab ntug dawb dawb tsis liab li txhua txhua hnub es ntuj tshav tshav ntuj tej no. Tej hnub tshav tshav ntuj ces koj ntsia no yom, nws thaum lub hnub yuav poob ces nws yuav muaj cov xeem no xab thob cov huab rau saum ntuj ces nws yuav liab, lub qab ntug liab zoo nkauj ces tej hnub ntawd koj yees duab los yeej zoo nkauj tiam sis tsis paub tias hnub no yuav zoo nkauj tsis zoo nkauj tsis paub tiam sis lam yees seb zoo cas xwb lawm. Tam sim no hnub tseem nyob siab dhau, yees los ntshe tsis zoo nkauj, nyob tos ib pliag kom hnub poob qis zog thiab kom hnub yuav luag poob qho tso mam yees. Kev yees duab thaum hnub poob qho no yom, nws kuj yog ib qho yees nyuaj kuj tsis nyuaj thiab yom, nyob ntawm yus txawj yees thiab. Thiab yog koj tsis txawj pav koj lub koob thaij yom, tej zaum koj yuav thaij tau tsaus dhau thiab thaum koj kaj dhau no kuj muaj yom. Ntawd koj yuav tsum tau paub pav me ntsis me ntsis thiab, thiaj yees tau thiab. Kuv los kuv kuj tsis txawj thiab tiam sis kuv kuj kawm kawm ntawm kawm los thaij, thaij tsis zoo ntawd, thaij tsis zoo ntawd ces thaum twg thaij thaij tau zoo ces mam yuav qhov ntawd yom. Kuj tsis nyuaj thiab. Tam sim no lub hnub yuav rov poob qho lawm tiag tiag, yog tam sim no zoo nkauj kawg. Ok, kuv twb muab kuv lub koob thaij coj los teeb rau qhov no tas yom. Kuv rov qab yuav siv kuv lub koob thaij li qub yees xwb thiab. Yog kuv yuav siv lub lens loj ib yam lub no na, yees na. Nej ntsia qhov no thiab puas haib thiab. Loj kawg thiab yom, tiam sis lub lens no lens tha mab das xwb, twb tsis yog tau yog lub lens zoo yom. Lub no kuv yuav siv kuv lub 60D no yees na. Lub 60D no zoo kawg thiab. Thiab hnub no kuv yuav siv mode ib yam nej pom no yog mode no yog mode M na. Rov qab siv mode M na. Mode M no yog koj txawj txawj yees xwb thiab koj paub pav xwb koj thiaj yees tau zoo na yom. Mode AV, TV, P cov no yog mode koj pav tau ib tug qhaj xwb yom, dua ntawd ces nws yog qhaj automatic rau koj lawm. Mode M no koj xam maj pav tau qhaj ISO, qhaj F thiab qhaj balance ntawm cov xeem koj yuav nyiam tsaus nyiam li cas koj xam maj pav tau tag nrho yog qhov no yog. Yog li ntawd thaum ntej koj yuav setting, koj thaij ib ob nrawb tej zaum nws yuav xiam thiab yom, tiam sis koj pab nyam pab nyam pav mus ces ib pliag yuav tau daim duab koj nyiam, thaum ntawd koj yuav siv mode ntawd thiab tus qhaj ntawd tas li os. Tam sim no hnub yuav poob lawm, yuav yees tiag tiag. Hnub no lub hnub muaj ntsis tsis pom lub hnub los mas yom, nej ntsia no rau qhov vim tias pos pos huab yom. Pos pos huab ces lub hnub nws nplawg nplawg na yom, koj ntsia yom, koj ntsia tsis tau lais laj iaj ne, koj ntsia ces lub hnub pag nplas li na koj pom no xwb yom. Tsis pom kiag lub hnub thiab, cov dej los pag nplas tuaj thiab. Yus tsis paub tias lub koob thaij yuav cab tau zoo li cas xwb los, a xais lub koob thaij, koob thaij zoo li cas xwb. Ces nej pom no puas yog, cov no yog dab tsi? Qeej Hmoob na yog. Nqa rab qeej Hmoob no tuaj yees duab thiab yees thaum lub hnub yuav poob thiab tej zaum xav tias yuav zoo nkauj na, kuv xav ntawd. Nqa tuaj seb puas yuav zoo yees na. Cov qhov no na, peb nyob teb chaws no ces lub caij no, vas xaum vas thiv no ces tsis muaj dab tsi ua, kuj muaj thiab yom, yog tsis ua hauj lwm, tsis yog tsis ua hauj lwm ces nyob hauv tsev ua vaj tsev xwb ces tawm tuaj mus ncig ua si tej no kuj yog ib qho zoo thiab, yees duab tej no kuj yog ib qho kev hobby li yus yom. Ntawm kuv tus kheej mas kuv nyiam yees duab, nyiam yees duab mas yom, kuv nyiam yees duab tshaj plaws li yom. Hobby ntawm kuv dak lak ces yog yees duab, yees tau duab los thiab kuj kawm kom yees duab kom tau zoo yom. Na kuv na xav ua ib tug cameraman yom, yees tau duab zoo thiab yog pes pais tau yom, a na kuv xav ua studio tej no yom. Yog ntawd hnub no kuv thiaj yuav tau kawm yees duab thiab yees li cas kom yuav muaj pas xub kas tej no yom. Kom yuav muaj pas xub kas li yuav yees li cas thiaj zoo. Yus yuav tsum tau pab muaj li cas muaj li cas kom ntawd yom. Ib yam kev yees duab no, koj nyeem ntawd xwb koj tsis nkag siab yom, koj yuav tsum tau tuaj thaij yuav tau pab li cas koj thiaj nkag siab tias koj yuav thaij muaj twg thiab yuav thaij muaj li cas thiaj haum xab phaj, xab tham na kas no koj yuav pab tus qhaj li cas li cas li cas thiaj haum no. Ces kuv los kuj tseem tsis tau keej yees duab thiab, kuv nyuam qhuav kawm tau li ib ob xyoos no xwb yom. Kuj tsis muaj tus qhia kuv tab sis kuv kawm kuv. Kev yees duab no ces yus kawm yus xwb yom, yus nyiam yus ces yus tshawb hauv internet tej no, yus kawm yus xwb. Thiab kuj yog khwb nrog nyiam tus neeg es xav xav kawm thiab tus neeg nyiam tiag tiag yom, kuj xav ua yom. Ib co neeg kuv pom pom ntawd muaj camera zoo zoo tiam sis lawv tsis kov li yog. Lawv yuav tau los xwb, lawv yuav txog ntawd tiam sis lawv tsis paub thaij yom. Ntsia nej cov, ntsia cov muaj no ntau no, muaj twg muaj twg lawv tsis paub yom. Lawv tsis paub ces lawv thaum twg lawv tsis paub lawv thaij kiag lub ib yam muaj na, auto ntsuab ntsuab ib tug phi yom. Ho muaj no ces lawv rho kiag muaj ntawd xwb yom. Kuv hais rau nej tias yog tias nej yuav koob thaij los txog nej siv tus muaj phi thiab muaj no ces nej mus yuav cov koob thaij digital camera cov ib lub 100 dollar thiab 8 xees no yom, cov ntawd xwb ces thaij tau. Tsis cas pes nej yuav cov koob thaij loj loj, yog tias nej muaj paub mas nej xav thaij kom tau duab zoo nej tsum yuav tau kawm yom. Yog thaum yus kawm yus keej yus thiaj tsim nyog siv cov koob thaij kim kim no yom. Ok, kuj tsis yog hais ntawd, li ntawd hais tsis zoo nej thiab tiam sis yeej yog qhov ncig ntawd yom. Koob thaij, yus muaj koob thaij yus tsum muaj, siv kom muaj koob nyuj yom. Ok, ntawd hnub hnub yuav poob tiag yuav tau. Ok yom, tam sim no hnub lub poob qho lawm. Hnub no hnub poob sai dhau rau qhov pos huab thiab tej no hnub poob kiag xwb ces tsaus ntuj kiag li yom. Lub hnub ploj ntawm tim lub poob qhov roob tid xwb ces tej no ces tsaus ntuj kiag, koj yees duab ces yeej tsis tau, yees los yeej tsis tau zoo nkauj li ces ua siab yees no kuj yees tau ob daig me ntsis me ntsis tiam sis kuj tsis zoo nkauj pes tsawg rau qhov lub sij hawm hnub poob ntawd sai dhau li yom. Thiab tsis muaj tus yees rau yus thiab ces yus tau yees yus thiab yus rov qab khiav los nqa qeej thiab mus nyem koob thiab ces yom, yees tau ob peb daig xwb ces thiab yus ho tsis paub tias yuav tsum zawm sawv li cas thiaj zoo thiab ces yom, yees tsis tau yees tau dog dig xwb. Tsis cia lwm lub sij hawm muaj sij hawm rov qab yees dua. Hnub no no kiag thiab, hnub no hnub ob hlis xwb yom. Ob hlis nyob teb chaws no xwb los tseem no kiag. Hnub no kuv rab qeej na, rab qeej no nqa tuaj tim teb chaws Nplog tuaj tau li muaj tsib rau xyoo no lawm. Nrov thiab tiam sis tsis tshua tshuab ces ntshe twb tsis tshua nrov. Nqa tuaj xaus ua si tej thaum muaj ngas tej no coj mus siv xwb yom. Kom coj tuaj tshuab kuv tsis txawj tshuab. Nqa rab qeej no tuaj. Hnub no pos huab thiab no dhau lawm, yees tib pliag xwb ces no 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 tshee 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 yees tsis tau li na. Ces lam yees ob peb daim no xwb ces ntshe ib pliag no twb yuav mus tsev. Ces hnub twg muaj au kaj zoo zoo rov qab tuaj yees dua yom. Hnub twg tshav ntuj zoo zoo tiag tiag lawm mas rov qab tuaj. Twb zoo tej hnub no xwb ces ntshe yees tuaj xiam sij hawm xwb. Tsis ua cas, kuj yog ib qho tau xub kas ntawm yus tias hnub no tsis zoo yees ces lwm npaj yus txhob tuaj. Ces thiab yees tau npaum cas no rau nej saib soj. No yog cov kuv yees no, peb daim no xwb na. no xwb yom. No xwb yom, no xwb. Cov no cov duab no, tau peb daim no. Tau yam nej pom no, ok, tshuav cas ob peb hnub mam tso hauv, qhov twg muaj sij hawm mus tso nej saib. Hnub no hnub poob sai dhau, nyob tau no xwb ces vam thiab cia siab tias nej lom zem nrog kuv thiab yom.